Bárshege assalawma áleykum, qalaysızlar, amansızlar ma, aǵayinler? Tak, basladıq. Qayırlı kún barlıǵı. Kirip boldı. Búgin ekinshi kún, yaǵnıy ekinshi gruppa oynatıladı. Top 5 proxod. Al, bárshege áwmet. Tak. Tak, bári jaqsı. Al, jigitler, búgingi ekinshi kún. Qaraqalpaqstan úlken ligası. Qaysı komanda, jigitler, búgin top 1 aladı dep oylaysızlar? Biraq top 5 proxod, top 5-ke kirgenniń ózi jetkilikli. Kartanıń bárin ashpay oynawdıń imkanı joq, jigitler, anıǵıraq aytsaq. Sebebi barlıq komanda teń. Даже úsh gruppa bolsa hám, barlıq komanda qorqatınday gruppa. Birinshi gruppa bizler at berdik. Juldızlar gruppası. Ol ulıwma rezultat keshe shıqtı. Как, búgin shıqtı. Keshe tawsıldı. Keshe kúni bolıp ótti. Al búgin bolsa old, group of old, yaǵnıy eski. Basqa gruppalarǵa qaraǵanda ázelden oynap júrgen komandalar. Házirgi XS, RX. Barlıǵı da emes, jigitler, eski taza komandalar bar bunıń ishinde. Al, úshinshi kún bolsa, erteń sizlerdi вообще так eń qızǵın gruppa kútip turıptı. Ol jigitler, ólim gruppası deydi ǵoy. Ulıwma, jigitler, ulıwma prognoz aytıw imkansız. Erteńgi kúnge kúshler вообще teń barlıǵında. XS, Blood, Lovely Boy, Han, Summit, RX, Durex, Kaneki, Dealer, Hugo, NKK, Ubaydulla, Kamka, Uluǵbek, Sherzat, NKK. Jigitler, usı keshege qaraǵanda búgin chotke tınıq, taza oyın kórsetetuǵın uqsaydı komandalarımız, sebebi barlıq komanda bir-birine jaqın emes, hámmesi jaqsı poziciya alǵan. Уже zona júriwde. Aha, jigitler, qızlar komandası da bar. Nabi, Aura, Faris, Anigyor. Ulıwma barlıǵı qız bala, jigitler. Bizde keshegi kún hám, keshegi kúngi gruppamızda hám qız balalar bar, komanda bar edi. Al búgin de bar. Ózi eki komanda. Nukus Family. NKS, yaǵnıy barlıǵı NKS jigitler. Farik, Rampage, Major, Supreme. Barlıǵı NKS degende jigitler. Именно búgingi gruppada Nukustıń komandaları kóp pa deymen. NKS. NKS degen komanda kóp. Bul bolsa Big Boy, Turside Lord, Scorpion. Bir igrokqa oynawǵa imkan bar. Лишний. Basqa tekte komandasınan bólek. Bul Qaraózek Sela. 18-komanda. Kings Power, Kwame, Sas, Yerpo. Ha. Kórseńiz boladı, jigitler. Birinshi turnirimizde Kings Power chempion bolǵan bolsa, biraq keshegi endi birinshi kúngi gruppada top besinshi orında shıqtı. Kings Powerdıń jáne bir komandası. Kóremiz, ekinshi komandası shıǵıp qala ma eken? Team of Hunters, sizlerge belgili content maker, Seaza. Bolsa, Extreme bolatuǵın bolıw kerek, Zaksoy, Well и Seaza. Hunterler. Chiza, Shino, Killer, Han, Panda, MRX. MRX komandası. Ayırım komanda tuwralı biz heshteńe bilmeymiz. Bul jaqta Nukus Family qızlar ótip baratırıptı. Yaǵnıy Fire Ladies. Yo, XS ta bar bul jaqta. Úsh komanda bir jerge tuwrı kelip qalajaq. Mine, jigitler, barlıǵı bul basqa eldiki emes, ózbektiki emes, jigitler. Короче, bul ózimizdiń, qaraqalpaqtıń eń aldı komandaları Qaraqalpaqstanda. Sizlerge qızıqlı oyınlar kórsetiwge tayın turǵan komandalar MRX, Killer, Han, Chiza Mashina и Panda. Hunterlerge qarsı birinshi fight. Kóriwimizge jaqınbız. Ceza. Bayqaǵan bolsa kerek, sebebi уже fight bolǵan uqsaydı. Cezanıń janı ketken azǵana kóp. Da, Ceza bayqaǵan uqsaydı. Vay, Hunterlerdiń jáne bir komandası. E, bayqaǵan joq, Chiza Mashina. Well. Zaksoy, yaq, Chiza Mashina ketti. И info bergen bolsa kerek, yaq. Tınısh júriwdi maqul kórgen uqsaydı. Emulyator keygi jigitler. Fiza, mashina, killer, kan. Al bul jaqta RX, Durex, Kaneki, Deller, Hugo. White, Nuklas. Tak, Nukus Esports. Nukus emes, jigitler. Bizde NKS degen komanda. Вообще tak, usı gruppada Nukus, Kibersport bar, Esport. Короче. No Killer Sleep. Nukus, Kibersport, Nukus Esport. Nukus bar, jigitler, odan keyin Nukus emes, Nukus ta bar. Tak, bir gruppaǵa túsip qalǵan ǵoy. BHP, DS, Sunny Girl, Fari, Aura, Nabi, da, qızlar tayın. Tak, bul jaqta NKS, ulan, Kings Power, что ли? Bul jaqta RX, eki kill. Men fight qıldı. Kórmey qaldıq. Kings Power. Kimse Esport. Tak, jigitler, qaysı komandalar? Da ajıralıp qaldıq. Kórip shıǵamız. MRX ketti. Sóytip Tiger Kingdom ketti, jigitler. Eki komanda házirde minus, killer 0. Bratva. Ебать. Bizge qızıqlardı berip atır ǵoy. Aha. Да, уже minus. Bratva. Aldınǵı tólemimizde este qalarlı jaǵdaylardı kórsetip bergen. Kórsetken bizge usınǵan komandalar. Oyınımızdı qızdırǵan birinshi turnirimizde. Bratva Esport. Nukus Familyge qarsı. Bunda tek NKS. Brata, Tip Top, Panda, MVP, Major, Farik. Kwame, Sas, Yarpo. Nurlan. Nukus Esport. Kwame, Yarpo, Kings Power. Evet, bul jaqta jáne eki bar. Boyfriend bar. Aydos, Nurlan. Kúshler úshte teń. Úshke úsh. Rotaciya ámelge asırıp atırıptı. Kwame. Ya, Kwameden minus, ебать. Kings Power birinshi oyınnan baslap minusqa ushıratılıp otırıptı. RX, NKS. Aha. Bratva bar, Yarko bar, Hunterler bar óz ornında. KMK. NKK. NKK, короче. Ебать, XS ke qarsı. Qaysı fayttı alıp bere aldım, bilmey atırmız, jigitler. Qızlar! Bro! Qızlarda fayt уже. Ебать. NKK. Túsiniksiz jaǵdaylar, jigitler. Hunterler bar. Опа. Короче, NKK, XS, Hunterler barlıǵı ornında. Zaksoydan tórt kill уже, qaydan qıldı? Ay, sezon. Saylanǵan soyda barlıq komandalarımız. NKK. Ебать. Onday jaǵdaydı berip qoymaydı ǵoy NKK da. Hár qanday. Ciyaza! Bilgen Ciyaza edi bul. Sherzad, Voydla nok, NKK da. Eń jaqsı igroklardıń biri NKK nıń. Tak, XS zonaǵa qaray ketti bul jerde. Xanterler hám de NKK. Sherzad óz ornında. Bunda jańa ózine keldi. Voydla. Ебать. Ciyaza, Voydla, Zaksa. Mashinanı úydi me isteyjaq. Zona. Háreketleniw kerek. Da, zonanı sezinetin komandalardıń biri. Xanterler. Yaǵnıy ańshılar búgingi oyında qanday rezultat kórsetedi? Только Xanterler. Qanday rezultat bizge qızıq. Xanterler. И yaq, братва. 1 HP komandası. Братва, братва da eki nok. 1 HP da. Da, братва minus. Братва eSport minus ushıratıldı. Jigitler, bul jerde kórseńizler boladı. MRX 0 kill. Как, 8 kill, bro. 8 kill menen minus bolıp ketti. Qızlar 0. Так, аха. Братва, 2 kill. Tiger, King 1 0. Imtiyaz. Так. Double. Nox eSport jigitler. Bar. Qarozek Sila. Da, oyında bular. BJ, NKK dan eki igrok. Короче, házirde 10 komanda, 32 igrok. Так, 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 так. Arex. 10 HP. NKK. Xanterler уже zonaǵa kirip boldı. Poziciya ala aldı. Ózine kerek. XS ta háreket. Arex. Tolıq aldıńa kiriwde. PJ. Jaqsı, tolıq jaqsı taktika. Zonaǵa qaraytın bolsaq. XS. NKS. 10 komanda, 22 igrok. Aha. Mine, Xanterler. 5 kill уже Zaksoyda. Vay, podarkınıń bárin turnirge alıp qoyǵan eken ǵoy, Zaksoy. Xanterler igroka. Házirde top 10 anıq, yaǵnıy hám bul jerdegi barlıq igroklarda mesto boyınsha profitesten anıq уже top 10. Killden bólek profit. Aha, 1 HP, 3 kill. Bratva komandasına qarsı qanday oyın kórsetkenin kórdi. E, Arex. Arex te 7 kill. Jaman emes. Bunıń ishine kirse hám jigitler kútiwde emes. Barlıǵı kill sıylı háreket. Biraz jaylasıwda уже Arex. HP. Bul jaqta Yarkını kórip turıppız. Yarkadan da kóreyik, qáne. Yarkanı demey ǵana top 1 alıp ketetin komandalardıń biri. Eynazar, Nokos, Ziko, Hirosima. Как. Yarka menen KNniń, Yarka Always penen Kungrad eSporttıń oyınları, jigitler, oyın stili birdey. Tolıq emes, jigitler. Yarka. Так. Fokus Family menen RX te qarap turǵan jaq. Barlıq komandaǵa qıyın, top 5-tiń ózi. Ещё, jigitler, bul Qaraqalpaqstan ligasınıń yarım finalı. Yarım finalda úsh oyın bolıp ótedi. Qaraózek Sila. HP qarsı. Senior. Minus. Qaraózek Sila, jigitler. Júdá birinshi márte kórip turǵan komandamız. Bálkim, proakimde oynap júrgen balalar shıǵar. Tak, sebebi til jaǵınan bizler biraz qısıp kete aldı. Registraciya ótiw jaǵınan. Minus, well. Júdá joqarı. Da, óziniń igrogın ózi kúlip aldı ǵoy. Adaspasa. Siyasa. Fokus Family. Konteyner. Qaraózek Sila da minusqa ushıratıldı. Fokus Family. Xanterler. Mayduvas, XS ta bar. Ey, zonada почти hesh kim joq. Xanterler. Fokus Family. Lukos Esport ta bar. Zaksoy. Altı kill. Boldı. Yes. Házirgi qalǵan komandalarımızda NKS, RX. Aha, XS. Ебать. PG. XS kórip turmız. Altı komanda ishinde. Xanterler, Nukus Family. Zaksoy nok. Eki komanda endi noklar bar. Hesh kim aralasa tutqan joq. Minus. Bul jaqtan поддержка. Kimnen? RKdan. Xanterlerge degen поддержка berip jiberdi. Bilip bilmegen halda. Bilmegen shıǵar endi onda qanday поддержка, jigitler. Biraq ózine tiyisli killlerdi aldı. RK. Техничный, да, júdá opıt bar komanda. Sebebi bul otlar gruppası. Hár qanday jaǵdaydan, jigitler, kambek qılıp ketiwi múmkin. Da, zonaǵa kóp oynaydı bul gruppa. Bul anıq edi. Прогноз как PG. RX, RK, XS. Xanterler de bar. Top 5. Komanda, 15 igrok. Komandalıq oyın bar. Sulıw oyın kútip qalamız. I PG, Lukos, RK igroklar tárepinen. RK igroklardıń ózine de qıyın. Xanterler de háreketleniw kerek zonaǵa degen. Zonada nok. Zaksoy. Ебать, Xanterler. Ketti. PG tolıqlay bar oyınımızda. RK da zonada óldi. Úsh komanda. Top 5 Xanterler. RK tórtte. RX, PG, XS. Biz kútpegen komandalar, jigitler, oyın aqırına shekem jetpey aldı. XS penen RX, RLC, RLC, yaǵnıy Moynaq, bul XS ta Moynaqtiki. Moynaqtan eki komanda oyın aqırına shekem jetpey aldı. I RX Durex tárepinen da granata esabınan nok XS tan. Óz awıllasları. Qaraqalpaqsha stream, ózimizdiń qaraqalpaq tilimiz bar, jigitler. Ha, PG bul jaqtan qarap turıwda. Ózine ep kórmedi. XS. Ózine tip kele ala ma? XS úsh dana. RX-tiń ekewi. PG. Da, minusqa ushıratıldı. Dealer. Qanday зажим? Jaqınıraq kóriwge háreket etemiz. Как? Eki, úsh, 10 kill RX házirde. Ja, killlar sanları. Házirde minusqa ushıratılǵan komandalardıń. XS Xan zonada óldi. Da, ana. Voy, подарка. PG igroklarına jılan taktikası menen. RX. Aman qaldı. Úsh. Yaǵnıy bir komanda PG-de ústemlik bar, sebebi bir dana igrokqa kóbirek basqa komandalarǵa qaraǵanda. Al RX penen XS bolsa eki danadan jetpey aldı oyın aqırına shekem. Da, barlıqlar, jigitler. Sonda berilgen aydala bolsa, ya. poziciya tawıp, óz zona ishinen óz orınların tawıwda bul komandalar. Hoppa, ele de aytıw qıyın qaysı komanda aladı dep. PG de jaqsı oynalasqan. Arix bagiden paydalana ma? Yaq, bul qáte. Arix PG qanda qarap turmadı. XS minus. Dilar. Чё за? Dilar nok. Birge úsh. Qánekey. Nok. Birge eki. Arix. Aha, killin aldı. PG. Da, bul jaqta hám Erlan óz killin aldı, Arix komandası igroklar ishinen. Tak, birge eki. Arix, PG. Panda Gaming, Aral Sea. Birge eki. Aha, nok. Minus. Panda Gaming, top. Ебай, jigitler. Sonsha old komandalarımız bolsa hám. PG oyın qanday gruppaǵa túsip qalǵanın sezingen sıyaqlı. Házirde PG komandalıq oyın jaqsı poziciya oynay alatuǵın komandalardıń ishinen de ózin tupit etpey, anıǵıraq aytsaq, óz tobın ala aldı. Yaǵnıy top birdiń ózine 15 PTS. Yaǵnıy bul 15 kill qılıw, sonday PTS jıynawǵa boladı. Biraq degen menen, birinshi orın alǵanı kayfı basqasha ǵoy. PG, Panda Gaming úsh kill. Top bir, Arix. Eń kóp kill alǵan, eń kóp PTS jıynay alǵan komanda sıyaqlı. Arix, Panda Gaming top bir. Общий 18 PTS, úsh kill, top bir. Tak, killlar boyınsha aytıp ótemiz komandalardıń. Arix, Aral Sea. 12 kill, úshinshi orında. XS, tórt kill, úshinshi orında. Eki. RK Always tórtinshi orında. Eki kill. Aynazardıń jaqsı oyını esabına hám de zona menen jaqsı PTS alıp alıptı. Usı tórtke teń. Tak, házirgi match ushın jeterli. Xanterler segiz kill. Hár dayım da killdi qılar edi ózimizdiń fraklarda. Degen menen, óz stilin joǵaltpaǵan halda Xanterler úsh igrok bolıp hám top beste. Segiz kill. Jaqsı. Altınshı orında Nukus Family. Tórt kill. Jetinshi orında Nukus Esports. Tórt kill. Jetinshi orında, segizinshi orında Qarızak Silan, bir kill. Bir HP. Toǵızınshı orında tórt kill. NKK bir kill. Bratva Esport eki kill. 11-orında, 12-orında Bro. Segiz kill. Jaqsı. Qızlarımız nol kill. 13-orında. Da, 13-orınnan baslap jigitler kill. PTS, total PTS. Place PTS jigitler. Orın boyınsha 13-tiń arjaǵında kill, PTS joq orınlarda. Kings Power 14-orında bir kill. Nukus, yaǵnıy Nukus emes, Nukus Esports. Nol kill. MRX nol kill, 16-orında, 17-orında Tiger Kingdom. Eń aqırǵı orında. Bir-birden nol. Killlar sanı nol. Házirde Panda Gaming úsh kill menen top один. Jaqsı baslap aldı. Qutlıqlaymız oyınlar, как ele aldında. Так, общий, sol ekide bir finalda úsh gruppa bolsa, hár bir kúni ózi bir kúnnen tawsıladı, bes karta esabına. Yaǵnıy, Erangel, Miramar, Sanhok, Erangel, Miramar. Bes karta. Sol rezultatta joǵaltpay qaldı. Panda Gaming házirde úsh kill. Keyingi matchqa ketemiz, aǵayinler. Qollap-quwatlap turǵan bárshege raxmet. Bul biziń Qaraqalpaq kibersport. Eń kóp kill alǵan usı matchta bes kill. Xanterler igrok, eń jaqsı igrok, Erlan. Eń aqırı killdi alıp komandasın нормальный, как, top tawıp bere aldı. Oqıymız. Tak, aǵayinler, búgin нормально, búgin настроение zor. Tak, 17 komanda bar. Ayırım komandalar igroklar kemiz. Bul ózleriniń, endi hár kimniń óziniń probleması boladı ǵoy, jigitler. Bunday dárejede ótedi dep oylamaytuǵın shıǵar. Házirde bizge kelip túsken, tak, oyın, jigitler. Bunday dárejede ótiwin bilmey qaldı. Kóp aǵayinler. Usı endi kesh esitip atqanlar bar turnir tuwralı. Házirdiń ózinde 20dan kóp komanda qosılamız dep kelip, ne, короче, ne tapsırdı, jigitler. Desem boladı. Bizler hám qosılayıq dep usınıs jasadı. Yaq, bizler registraciya tawsıldı dedik. Jigitler. Qansha summa bolsa ham qosılıwǵa razı. Razı bolıp, qansha komanda ózit basladı. Qatnasıw ushın RK, jigitler. RK igroklar azayıp qaldı. Nukus Family tárepinen. Aynazar, Ziko, Nukus, Hirosima. Tak. Aydos, Boyfriend, Arman, Xalmuratov. Kings Power da minus уже, Kwami. Там. XS, Blood, Lovely Boy, Samis, XS. Moynaq. Да. Aha. NKS, Nukus Family. Bul Nukus, Nukus, Nukus emes, jigitler. Nukus, Nukus. Bizlerdiń tilde, jigitler. Nukus, Nukus. Короче, NKS degen komanda kóp bizde. Búgingi bir qansha jas, erteńgi bar ele. Bul Tiger Kingdom. Bul komandamız. Короче, bul jaqta Multi Fight уже. PG, PG jigitler aldınǵı oyında top alǵan komanda. Birinshi oyında birinshi orın alıp baslap bergen komanda. Al, ekinshi matchta bizdi ne kútip atırıptı? Tawlaq bizler onı Bro komandası. Eki nok. Vasko, bom. Álbette, sizlerdiń isenim bar. Sadam. Sadam tárepinen Asqonaq. Tek bom qaldı. 17 komanda ele bizde tolıq. Igroklar ǵana azaydı. Komandalar ele bar kartamızda tolıqlay. PG. PG, Sadam ǵana qaldı. Так, top oynay alǵan, top oynay alıp bergen komandamız házirde minusqa ushırap qalajaq. 0 kill, jalǵız ǵana Sadam qaldı. Да, place, pites penen jigitler. Orın top alıp, normalniy pites jıynay alsaq boladı. Asko, Ilham, bom. Kings Power. Да, qızlarımız, bizde qızlarımız da jigitler. Kibersportımızda onı bar. Nilo, Fari, Aura, Sunny Girl, уже bir minus. Kings Power. Bir kill. Vami minus. Jáne. Jáne de. Hunterler. 69, Ceza, Insane, Zaksoy. Ceza bul kontent maker, ózimizdiń Ceza bilesek. Bunda ekinshi gruppaǵa tústi. Bratva, Esport. Bir HP, MRX. Kings Power, RK, NKS, NKS, aha. X, PG. PG oqar azayıp qaldı. Házirde barlıq komanda endi óz ornına. Короче, kartanı sezinip aldı. Ara qashıqlıǵı júdá joqarı. White jaqınlarda kórmeytuǵın sıyaqlı. Olar kishirewde. O, NKK ózi rotaciya ámelge asırıp atırıptı. Waydıla, Kamka, Uluǵbek, Sherzat. Bul jaratılǵan Ózbekstan internet. Ya. Bul jaqta kórip turǵanıńızday, Nukus Family eki kill házir. Ебать. Wolves. Nukus, Hiroshima. Komandanıń jigitleri eń jaqsı klublarınıń. Да, barlıǵı jaqsı qoyar Wolveste. Degen menen, házirde eki minus boldı. Kúshli tásir etedi. Hesh qanday podarka. Komanda hesh qanday podarka igrok joq. Bizdiń Qaraqalpaq kibersportta. Usı turnirde úlken minus alıp keledi. Zaksoy. Bizde qaraqalpaq komandalarınıń hesh qaysısı qashıw degen zat joq. Zaksoy. Aha, Sadam, PG. PG, bizde taza komanda. Hunterler. Ya. Aha, Arix. Arixten ne kútemiz? Dealer, Ziktik, Hugo, Kaneki. Это кайф. Нормально, да? Ziktik, Arix. Jarıl boldı ǵoy. Extra oyın aqırına shekem jetip barǵan komandalardıń biri. Aldınǵı oyınımızda Xanterler tárepinen mına qolǵa jaqınlap turıptı. PG. Dealer. Seza. I Zaxuay. Seza. Yarix jigitler. Da, oldlıǵın aytıp atırıptı Xanterler ázelden. Da, Qaraqalpaq kibersportında eń ázelden bar komanda. Saddam, da, PG, top ushın háreket. Grey. Tiger Kingdom. Eken. Nukus Esport. Tiger Kingdom. Jáne qıynatıldı. Epa, jáne úmit kelmey qalsa, ya, Tiger Kingdomǵa. Da, házirde 17 komanda kartamızda tolıqlay bar. Nukus Esport. Bizde hár qanday jaǵday kúzetiledi, jigitler. Keshe Topi komanda, Topi rezultat kórsetip atqan komandalar hám da je minusqa ushıratılıp ketti birinshi kúnimizde. Bir emes, bir neshe márte. Mına pandań aytqan gápindey, tasaduf, tasaduf bolmaydı deymiz, jigitler. Hár qanday jaǵday kúzetildi. Даже слабый komandalar hám kambek qılıp, óziniń oyının este qalatın oynadı. Mına oyındı júritip atqan komandamız, jigitler. Sol jerden kambek qılıp ketti. Слабый komanda joq bizde. Bek. Admiral. Álbette, chattı qaraqalpaq solo dep, ili basqa da qollawlar menen qollap otırsańızlar boladı. Arix Xanterler tárepinen minusqa ushıratıldı. Bir, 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 úsh kill. Ózine kerek alıw kerek, Xanterler. Ózine kerek ochkolardı alıw kerek. Keyninen kesh bolıwı múmkin. Ózi bes dana karta oynaymız. Bir kún menen bir gruppanıń rezultatı shıǵarıla beredi. PJ. Sóytip, prakt baslaw kerek, aǵayinler. Oǵan shekem ózimizdiń komandalardı qollap otırsańızlar boladı. Arix, Hugo. Finalǵa Gaming, мировой chempion miymanda boladı bizde finalda. Oǵan bizde podarok saylap qoyıwımız kerek. Tayarlap. Arix minusqa ushıratıldı. Birinshi orın alǵan komanda házirde minusqa ushıratıldı. Kings Power igrokları tárepinen eki kill. Eń aqırǵı orında. Birinshi orın alǵan komanda. Yaq, birinshi orın emes, jigitler. Eki me edi, úsh pe edi? Arix, ekinshi orında Arix. Arix ekinshi orın alǵan komanda. 0 kill menen 17-orında qalıp ketti, ya, jigitler. Vay, bizdi tańlandırıp turıptı. Sebebi oldlar, jigitler, old hár qanday komanda, old hár qanday jaǵdayda ózine keri alıwı múmkin. Old komanda, sonday old komandalar oǵada kóp usı gruppamızda. Sol ushın oldlar gruppası dep at berdik. Yaǵnıy eskiler, eskiler. Ázelden oynaytın komandalarımız. Da, opıt dese, jigitler, opıt bar. Nege Qaraqalpaq kibersport joq? Qaraqalpaq kibersporttıń ornı kúshli. Bul jerde PJ. Da, ekinshi orın alǵan komanda minusqa ushıratıldı házirde. PJ bolsa, birinshi orın alǵan komanda. Jalǵız. Hám de kill joq, bul otırasız. Onda qutırıwda basqa komandalarımız. Oyın degen jigitler 180 gradusqa ózgerip ketken sıyaqlı. 360 pul aylanıp kelmese boldı. 1 HP. Nukus Family. 1 HP komandasına qarsı. Sredний rezultat kórsetken komanda. Aha, Sapreve. I Nukus Family. Major. Tashkent kerek, biraq bul jaqta basım ótkiziwge háreket etip atırıptı. Bir ózi bolıwına qaramastan. Sapreve. Eki kill уже есть. Aha, уже восстановление. Yaq, faytqa kirisi ózine jón kórmedi Nukus Family. Biraq. E, oqlar qaydan keldi? Sapremege. Ixias. Что-то oq basqa jaqtan keldi. Sayran qaldı, X. Srazim jaqsı. Bituan, XS, eki kill. Isley alıptı. MRX. Da, kartası óziniń qanday qábiletke iye ekenligi ashılmaǵan komandalar barshılıq. Sırǵa tolıp atqan gruppa ǵoy bul. X. 1 HP. Nukus Family. Minus. Jaqsı. Túsinisiw boldı Nukus Familyda. Da, sal broshıqlar bolǵan usaydı. Sapremen jaqsı oyın esaplanadı. Bes kill. Bizde top 14te. Bul komanda top 14 komanda baradı dedi. Nátiyje anıq degen minimum. Al, qızlarımız ещё donaterı. Nila, Fari, Aura, Sunny Girl. Ебать. Jigitler, mashina mingizip. Aldı da qashtı ma deymen qızlarımız. Kóresiz, jigitler, ele qızlarımızda ornı bar. Kibersportta onı dálilleydi. Aldı, ele aldımızda tórt karta full. Házirgi usı karta menen birge. Endi bólek úsh karta. Sanduk, Erangel, Miramar. Zonada kishkene oyınshı komanda. Barlıǵı araqashıqlıq, biraq sonda qaramay tınısh turǵan joq. Zonanıń kimdiki? Zona, álbette, Nukus Esport, MRX, MKK, Hunterler, White Boyfriend. Nukus Esport. Qansha ele? Komandalar bir-birine jaqınlasa qızıqlatıp turǵanın belgili alıp beriwge успеть etiwimiz kerek. 69, Zeza, Zaksoy. Arma, Boyfriend. Kalmuradov. Zaksoy aldınǵı oyınımızdıń Hunterler. Eki igrok qalıwda. Hunterlerde altı kill. Yaǵnıy altı ptes. Yes, házirde. NKS. Esport. Hunterler. Bratva. Panda. Tip Top. MVP. Bul komanda. Seza. Ебать, minus. Altı kill. Jigitler. Kórip turıpsızlar ǵoy, jigitler. Qanshelli qıyın bul gruppalar. Qaraqalpaq, jigitler, qaraqalpaq kibersportı qanshelli joqarı ekenin kórip turıpsızlar ǵoy. Bir-birin qanday aralıqta bolsa hám qıynawda. Kútpegen jaǵdayda. Joqarı dárejede tayarlıq. Hámme komandanıń finalǵa shıqqısı kelip tur. Не только top 1. Finalǵa shıǵıp, jigitler, bul úlken jetiskenlik bolıp tur házirde. Bestiń ózi. Qıyın. Bratva, 12 komanda, 35 igrok. Komandalar igroklarına qaraǵanda komandalıq oyın jaqsı shólkemlestirilip atırıptı. Bro, MK. Qaysı? Hámmesi aradan shıqtı. Albıratıwǵa háreket etip atırıptı. Ishinen jigitler. Qısıqtırıw kerek. Bir ǵana ошибka, bir ǵana minus. Hár qanday igrok ushıratılıwı múmkin. Qansha aralıqta bolsa da. XS. XS Moynaq, Sames, Blood, Herons, MX Panda, Special. Bratva! Ne istep atır? Ya, top, MVP, Panda. Yes! Bul Nukus Esports, jigitler, Nukus. Nukus emes, Nukus. Bizde NKS kóp, barlıǵı, biraq tagı, yaǵnıy tek NKS. Bratva. Давайте, dawıslar, dawıs jaqsı bolsa, plyus berip, jigitler, plyus dep chatta jazamız. Dawıs i basqa zatlar bolsa, normalnıy bolsa, ketip turǵan bolsa. Bratva, minusqa ushıratıla. NKS igroklar tárepinen. NKS. Turǵızıwdı qálemedi. Zonaǵa kirgende jaqsı jón kórdi. MRX. Special mashina. XS, XS. MRX jeter. Aha. MRX Pro. Pro komandasına kelip jolıǵıp ketti me? Bro, bul jigit Lukas Esport. Yaqshı. Bir kill. Lukas Family, altı, jeti kill. Lukas Esport, úsh kill. Top altı naq. XS ta úsh kill. Ebay, gruppalarımız jańa-jańa sezinip atqan uqsaydı. Qanday gruppaǵa túsip qalǵanın. A, bolmasa endi sezinedi. Bir-birine qorqıw kerek eken, jigitler. Qorqqan jigitler bul paydaǵa isleydi. Лишний háreket qılmaydı. Arman, bul jaqta Lukas Family, Lukas Esport. Bul jaqta Bro, XS. Bul jaqta NKK. Yarka, hár dayım, jigitler, bizge podarka bolıp Yarka ayaq astınan shıǵıp keledi ǵoy. Da, zonada, jigitler, hámmesi kórip atırsızlar. Biri-biri menen, jigitler, как zona full aydala uqsaydı. Sebebi hesh qaysısı kiriwdi qálemey atırıptı. Da, aytqanımızday. Kirdiń zonaǵa, kirdiń, kettiń ǵoy. Hámmesi jan-jaqtan. Playzone, da, Aydos, Esport baradı. A, qanday qáte, Aynazar uslap qaladı, XS igrokları. Zeko, kire ala ma zonaǵa? Da, kirdi, jattı. Aha. A, Bro, XS. Ya, úmitler. Ya shıǵarın, ya bararın bilmey atır, Bro. Ekewine jan azǵantay. Da, Bro. Farik bul jaqtan podderjka berip atırıptı. Bilmegen halda XS komandası qarsı. Ey, lovely boy. Ebay, eki naq bir emes. Ey, aqırǵı. Da, sol jerden birewin jalsa, basın ótkiziwge háreket. Tuwra. Eger fayttı jeńe alsa. Ey. Erterek podderjka bergende Lukas Family XS paydasına jaqsı keldi. Keletin edi 6, 3, 1, 11 kill. Lukas Family. Jaqsı. Aha. Da, Yarka, Yarka. Jaqsı boldı, yaǵnıy. Qasqırlar, bir kill. Top 3 naq. Da. Da, háreket. NKK. Bul jaqtan Yarka, NKK, B, Nukus Family. Aldınǵı oyınımızda top 3-tegiler, jigitler, orın almasıp ketti. Yarka da minusqa ushırattı. Nukus Family. Ебать, Nukus Family igroka, kapitan. Farik qanday oyınlar kórsetti bizge. Ya. Eń aqırǵı úmit. Sapreme. Minus. Endi NKK, NKK-nıń dáwiri keldi. Top 3, вообще так, jigitler. Не только top 3, top 4, top 5, top 6, top 7. Top 6-ǵa shekem almasıptı. Aldınǵı oyınımızda PG top 7-ge túsip qaldı, túsip qaldı. Ekinshi orındaǵı komanda bolsa aldınǵı oyınımızdaǵı, ol вообще 17-orınǵa túsip ketti. Ебать. Так, rezultatlar menen tanıstırsaq. NKK, NKK Team. Jeti. Bizlerge, jigitler, bul turnir qızıqlı podarklerdi usınıp atırıptı. Qaraqalpaqstanda kim, qaysı komanda haqıyqıy formada, haqıyqıy, как, rezultatlar qaysı komandaǵa tiyisli ekenin ózin, как, ashıp berip atırıptı. Qaysı komanda ústem, qaysı komanda qay jaǵınan ústem, barlıǵı kórsetilip atırıptı usı turnirimiz arqalı. Sizler qollap otırsańızlar boladı. El aldında barlıǵı. NKK, NKK Team. Úsh, tórt, jeti kill, jaqsı, birinshi orında. Al Nukus Family, top eki. 13 kill. Aha, Yarka Wolves bolsa bir kill top úshte, top tórtte Bro. Segiz kill. XS Moynaq. Da, reytingte jaqsı ketip baratırıptı, XS. Joqarı bolmasa hám stabilnıy. Usı nátiyjede ketse, usı tempte ketse, jaman emes. XS Moynaq, bes kill, top beste. Nukus Esport, top altıda, úsh kill. PG, Panda Gaming, yaǵnıy eki kill aldınǵı oyınımızda top 1-di alıp baslap bergen komanda top 7-de. Top 8-de bolsa Kings Power úsh kill. Top 8-de, top 9-da MRX eki kill. Nukus, Nukus, yaǵnıy Nukus emes, Nukus. Nukus eSport úsh kill. 10-orında, 11-orında Bratva eSport eki kill. 12-orında Qaraózek Sila nol kill. 13-orında Hunterler altı kill. 14-orında qızlar, yaǵnıy Fire Ladies igrokları. Bunda, jigitler, jáne bir aytıp ótemiz, qızlarǵa положено. Biraq bular anıq qızlar. Barlıǵı tekserilgen, sebebi ózimizdiń parkımızda aktiv bolıp júrgen. Sol oyın, sol temp, именно hesh qanday gúman joq. Ol qızlarımız, hár qanday shárt joq olarǵa. Al, 1 HP 15-orında, nol kill, 16-orında Tiger, Tiger Kingdom. Bir kill, 16-orında, 17-orında Alex. Aldınǵı oyınımızda ekinshi orın alǵan komanda házirde 17-orınǵa túsip qaldı. Nol kill. Da, ele aldında. Hámme komandada shans bar degen, sebebi top 3 orınlar almasıp ketti. Al, qutlıqlaymız NKK, top 1. NKKnıń dáwiri keldi. Usı matchta jeti kill, jaqsı. Kóremiz, keyingi match. Qollap otırsańızlar boladı. Nukus Family jeti kill, eń kóp kill alǵan igrok. Major. Eń jaqsı igrok. KMK komanda ushın top 1 alıp bere alǵan igrok. Yaǵnıy NKK igrok. Okey.